Nkhani ya Nkhani ndipo muli ndine Elvis kama poyamba na imitu yake. Zokambirana na mnyumba ya malamulo zathera pa njira kamba kampungwepungwe umene unabuka. Kobongo amene saboma rinkofunika kuti nyumba ya malamulo ilingalire zochepetsa mphamvu za mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wafika mdziko la United Arab Emirates komwe mwazina akambirana nkhani zokhudza kagulidwe ka mafuta a galimoto. Tili ndi izi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Mpungwepungwe unabuka ku nyumba ya malamulo lachinayi, chinthu chimene chinakakamiza wachiwiri woyamba wasipikala wa nyumbayi amadalitso Kazomba kuyimitsa zokambirana. Mkangano unabuka pa nkhani yokhudza wapampando wa komiti yoona za ulimi mnyumbayi Samir Suleiman. Akazomba anati zokambirana za mnyumbayi sizimayenera kupitirira pamene panali mkanganowo. Pemphero Malimba ndi ripoti. Kuyimitsidwa kwa zokambiranazi kunachitika pamene mbali ya boma imafuna kuti nyumbayi itsate ndondomeko zochotsera pa udindo wa Suleiman ngati wapampando wa komiti ya zaulimi ku nyumbayi potengera zomwe anachita pokayendera ofesi za bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi mu mzinda wa Blantyre pamene anali pa masiku asanu woyimitsidwa mzochitika za mnyumbayi. Aphungu a dera la Dedza Central East a Joshua Malango komanso kumwera kwa boma ntchisi aulemu Chilapondwa anati ndikufunika kuti a Suleiman achotsedwe pa udindowu ponena kuti zomwe adachita sizinali zoyenera. Wachiwiri woyamba wa sipikala ya nyumba ya malamulo Madalitso Kazombo anavomereza kuti a Suleiman adachita zosayenera koma nkhaniyi ikhala m'manja mwa sipikala wa nyumbayi. Iwo anati zokambirana zipitirire, chinthu chimene ambali ya boma sanakondwere nacho ndipo zinapangitsa kuti mukhale mkangano mnyumbayi. Apa ndi pomwe Akazombo anayimitsa zokambiranazi kuti zidzapitirire lachisanu. Richard Chimwendo Banda ndi mkulu wa zokambirana mnyumbayi. Mkankula kwawo ananena kuti kofunika kuti Honorable Samir Suleiman alandire chilango chochotsedwa mu komiti ngati chair. Ndi nkhani imene yagwetsa mpungwepungwe nyumbamo. Mkulu wa mbali yotsatsa boma mnyumbayi a George Ponda anati ndiwakondwa ndi ganizo la Akazombo loti zokambirana zipitirire lachisanu. Tikugwirizana kwambiri ndi a first deputy speaker. Gamulo limene achita iwo nthawi imeneyi asonyeza kuti ndithu iwo ali sakutengapo mbali, angoona vuto lilipo ndiye kunena kuti tiyenera kuchita izi. Nthawi ya mamawa ija ife sinali wokondwa kwambiri, tinali kuganiza kuti akutenga mbali chifukwa tinali kuganiza kuti nthawi yomwe ija iwo akanangonena kuti ine nkhani ndikuyipitisa kwa speaker zikanathera pompo, koma popitiriza zimene zija ndiye zinthu sizinatikomere ife. Koma ulendo uno first deputy speaker achita ntchito yabwino. Pakadali pano a Suleiman ali mphamvu zowachotsa pa udindo zili m'manja mwa membala la komiti yawo ndipo aopseza kuti atengera nkhani ku mabwalo a milandu ngati aphungu apitire kupempha kuti wachotsedwe kudzera mnyumbayi. Posachedwa apa Akazombo adapereka masiku asanu kwa Suleiman kuti asatengepo mbali pa zokambirana za mnyumbayi ponena kuti adayankhula zinthu zosayenera mnyumbayi. Nduna ya maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda yadandaula kuti atsogoleri madera ena sakugwiritsa ntchito ndalama za thumba la Constituency Development Fund CDF. Poyankhula mnyumba ya malamulo a Banda anati ndalama za madera ena zikumangokhala osagwiritsidwa ntchito ndi adindowa, chinthu chimene chikupsinja wanthu. Chimwendo Banda akufotokoza kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Mukayenda pano muona kuti aphungu ena ochuluka amanga police stations, amanga nyumba za apolisi, amanga milatho odalirika, pamene nakupezeka kuti ndalama zija sakuzigwiritsa ntchito, pamene amafuta ndi madera awo atuluke apite patsogolo. Ndiye kwa ifeyo tidandaula kuti aphungu amenewo ndifuna ndinene pano in context si wonse alipo ena akugwiritsa ntchito bwino ndalama zawo, pamene ena ndalama zosagwiritsa ntchito. Chikumavuta kwambiri tsopano kunena kuti chaka chikupita kumapeto kodi ndalama zimene zadzagwiritsa ntchito litiro ndipo apanga mapulani yanji. Mwina atakhala kuti munafuna kusungira kumanga chinthu chimodzi chachikulu chimene tikuchitira ngati mapulani athu imakhala nkhani ina kuti munafuna kumanga kandi community ground kama munafuna kumanga mlatho wotalikirapo ndi ndalama mafuna zichulukirepo, koma tikufunitsitsa kuna kuti pamene a president anena kuti ndalama izi zipite kumudzi zigwire ntchito, anthu akumudzi aja apange benefit.
kuti chitukuko chiziyenda paliponse. Fa CDF ndi ndalama imene imaperekedwa kwina kulikonse nthawi imodzi. Pakadali pano mabungwe omwe si aboma ati nkofunika kuti nyumba ya malamulo ilingalire zochepetsa mphamvu za mtsogoleri wa dziko lino pakasankhidwe ka udindo akuluakulu monga akumabwalo a milandu pamene nyumbayi ikhale kukambirana bilu ya kumabwalo a milandu. Zambiri ndi Mercy Matonga. Chikalatachi chapempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti pokambirana za biluyi aganizirepo zochotsa mphamvu zina za mtsogoleri wa dziko lino zomwe amakhala nazo pochotsa komanso kusankha akuluakulu a mabwalo a milandu pofuna kuchepetsa chinyengo. Ndipo poyankhulapo pa nkhani wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe anati boma komanso aphungu a nyumba ya malamulo akudziwa za khumbo la anthu lofuna kusintha kasankhidwe kena ka maudindo. Iye anati ali ndi chikhulupiriro kuti boma likumvetsetsa kufunika kuti malamulowa asinthidwe makamaka ku bwalo la milandu. Ngati mugwirizano wa mabungwe tili ndi chikhulupiriro kuti nkhawa zathu zimene tapereka pa reforms okhuza kasinthidwe ka ntchito za mabwalo a milandu amveke, komanso tikukhulupirira kuti zimene talemba mu chikalata chathu ndizofunikira kuti mabwalo a milandu agwire ntchito powatumikira Malawi. Komanso tikukhulupirira kuti boma ngakhale Parliament ikudziwa zimene Amalawi akhala kufuna pakagwiridwe ka ntchito ka mabwalo a milandu. Pa 15 November chaka chino unduna wa zachilungamo unatulutsa bilu ya kumabwalo yomwe pa Chingerezi imatchedwa kuti Judicial Reforms Bill kuti ayikambirane ku nyumba ya malamulo pamene kukumana pakadali pano. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wafika ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates komwe mwazina akambirana ndi mtsogoleri wa dzikolo nkhani yokhudza kugula mafuta a galimoto kuchokera mdzikomo. Achakwera anyamuka mdziko muno lachinayi kummawa kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu. Mtolankhani wathu Taonga Sabola anali nawo ku bwaloli ndipo wadza ndi ripoti ili. Pamene nthawi imati 6 minutes to 7 mmawa wa lachinayi, ndege imene inanyamula mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera idasiya nthaka pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Achakwera apita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates komwe akakambirana ndi mtsogoleri wa dziko limenelo nkhani zokhudzana ndi malonda amafuta a galimoto. Malingana ndi Achakwera, iwo ali ndi chikhulupiriro kuti zokambiranazi zikayenda bwino ndipo zipindulira Malawi. Ine chikhulupiriro changa nchakuti pakutha pa zokambirana zathu dziko lathu likhoza kuyembekeza kuthandizidwa mwapadera ndi pologalamu yathu ya chitukuko ndi kuti dziko lathu likhoza kuthamanga pa nkhani imeneyi. Ulendo wa Chakwera wopita ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates ukudza patangopita masiku awiri nyumba ya malamulo itavomereza bilu yolola boma kugula mafuta kuchokera ku boma linzake. Aphungu a nyumba ya malamulo a mpingo wa Katolika mdziko muno awachenjeza kuti asamatengeke ndi ndalama komanso zipani zawo pa nkhani yokhudza mabilu. Bishop Alfred Chaima wa Diocese ya Zomba wati aphunguwa akuyenera kumatsatira zomwe ziphunzitso za mpingo ziphunzitso zomwe mpingo umanena. Achaima anayankhula ndi izi ku Lilongwe pa mkumano omwe anachititsa ndi aphunguwa. Mwachitsanzo iwo anati aphungu asamakhale panipani pa nkhani zokhudza kuchotsa pakati kapena maukwati a amuna kapena akazi okhaokha popeza mpingo suvomereza izi. Achaima afotokoza. Chimene chiyena kumulondolera MP amene ali wopemphera wopa Mulungu zinanokhala chikhulupiriro chimene mpingo ukuphunzitsa choyambirira chifukwa samasiya chikhulupiriro chake pamene iyeyo ali mu Parliament muja kapena pamene iye ali phungu wa nyumba ya malamulo. Iyeyo zimene ziyenda kumusogolera ndi zokhazo zimene iye amakhulupirira kuti
zimusogolera pansi pano komanso zimusogolera iye kulumikizana ndi mulungu kapena kumpezesa chipulumutso. Ndeti mawauza pano kuti ziphunzitso zikuluzikulu za mpingo ziyeneranso kukhala mbali imodzi ya zimene akuganizira pamene akukambirana mu Parliament kapena pamene akupereka chiganizo. Inde kuyenera kuyamba kupereka maganizo amenewa ndi kumene akukambirana zinthu ngati achipani kumene konko awauze chinthu cholondola chimene mpingo ukuphunzitsa. Mawu ake phungu wakumwera kwa boma la Phalombe Mary Mphanga anati ngakhale Papa Francis amalimbikitsa Katolika kutenga nawo mbali pandale akuona kuti mpingo mdziko muno siwapatsa mangolomera otero. Mpingo uli ndi ntchito yotithandizira kuti ngakhale kuyankhula ndi anthu kwazindikirisa ubwino wokhala ndi MP wa mpingo wawo. Tikhale amodzi mwa ma MP amene tingapite ku Parliament. Fuwa tikakhala amodzi ngati ma akatolika ndekuti ifenso tikhala mbali imodzi imene yotenga nawo mbali pa zochitika kundale. Wapampando wa bungwe oyendetsa chisankho la MEC Annabel Ntalimanja wati pakufunika ndalama zina zoonjezera kuti aonjezere masiku akalembera mu gawo loyamba. Ntalimanja yankhula izi pomwe anakayendera malo ena nakalembera kumpoto kwa boma la Mzimba kuchokera kumeneko samkalimira ani nkhani yonse. Zipani zotsutsa boma komanso mabungwe omwe akugwira ntchito za chisankho adapempha kwena kuti aonjezere masiku akalembera wa mavoti mugawo loyamba. Mwazina adanena kuti pali zotsamwitsa zina zimene akuti zidasokoneza gawo lakalembera loyamba. Ntalimanja anena kuti pafunika ndalama zina na zoonjezera pomwe akhala kuonjezera masiku pa gawo loyamba lakalembera. Akuonjezeraku zithandauza kuti ndekuti ndalama ifunika tipezenso ndalama zokuti tigwiritse ntchito. Koma tinalengeza kale kuti tionjezera ndipo tionjezera commission ifufuza ndithu ndalama ndipo ndalama zozilipo ndifotokoze motero ndalama zozilipo ndi extra budget koma ndalama yo ilipo ndithu kuti sikuti anthu adere nkhawa kuti ndalama palibe ndi extension sichitika iya anthu asaganize motero. Iwo anaonjezera kwena kuti pakadali pano akuzukuta gawo lachiwiri la kalembera ndipo posachedwapa adzalengeza ngati nkoyenera kwena kuti gawoli nalonso aonjezere masiku akalembera. Mmodzi mwa anthu omwe alembetsa ku bwengu kumpoto kwa boma la Mzimba ndi a Anes Nguluwe. Iwo anena kuti kalembera akuyenda bwino popanda mavuto aliwonse. Ababeso vuto lililonse aziyende bwino kwambiri anthu usana akubwera kwambiri makamaka Madzulo ndi lero Madzulo anabwera kumadzulo anthu ambiri apita kumunda mmawa ndiye Madzulo akwera kuti timadzaza mpano fo makwana anthu ali ambiri zedi ndithu ababeso vuto lililonse sitikumanso china chokhoma china chosibalibe. Omwe akuyimira zipani zosiyanasiyana akhala kuthapo ndemanga pa zomwe Ntalimanja anena. Gawo lachitatu la kalembera wa mavoti adzatha pa 11 Disembala pomwe Malawi ali pakalikiliki kuzikira chisankho mwezi wa Seputembala chaka chamawa. Tepeleleze nkhanizi ukatha uthenga uwu. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo
Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zikomoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvo. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby, tough on fever, gentle on tummies. Kupitirira ndi nkhani zathu, mlangizi wamkulu wa zaulimi mdera la kummawa m'boma la Dowa Albert Kaputa walimbikitsa alimi kuti akhazikitse sukulu zakumunda komwe azikaphunzira njira zaulimi zomwe angapindule nazo m'madera awo. Iwo anena izi pamwambo omwe sukulu yakumunda ya Tikondane imapereka zotsatira zakafukufuku wake pamene fetereza wakumbewu wa inoculant angathandizire kukweza zokolola. McDonald Tom ali zambiri mripoti ili. Cholinga chakafukufuku amene alimiwa amapanga ndikupeza njira yomwe angatsate kuti akolole chimanga chambiri pogwiritsa ntchito ndalama zochepa. Akaputa ati sukulu za alimi ndizofunika kwambiri chifukwa zimapereka chithunzithunzi cha mmene alimi angakwezere ulimi wawo. Kuku ndikofunika chifukwa ndikuti mulimi amatha kupeza yankho malinganidwe limene alili. Kunoku tikukamba zoti ndikudimba. Yankho limene tapeza kuno tikhoza kuligwiritsa ntchito kuntunda. Limene likhoza kupangitsa kuti alimi aja aone kuti limene kulilimu sangafikire kuti mwina akhoza kugula zipangizo zonse zokwanira, koma ndi ndalama yochepa yomweyo akhoza kugula zipangizo zimene zikhoza kupatsa zokolola. Mmodzi mwa alimi pa sukulu yatithandizani ya Brandina Liwondi ati iwo ndi osangalala podziwa kuti akhoza kukolola zambiri pogwiritsa ntchito inoculant ndi fetereza obereketsa yekha m'munda mwawo. Aina ndaphunzira zambiri chifukwa ndikuona kuti ndikudula kwa zipangizoku kundithandiza kuti ndikolole zochuluka chifukwa yanena kuti ndilowetsa zinthu zochepa chifukwa chakuchepekedwa kwanga komano ndikwanitsa kukolola zochuluka khoza kwanitsa kugula urea ndi inoculant. Bungwe la Trustees of Agriculture Promotion Program ndilo lomwe linakhazikitsa sukuluyi pansi pa ntchito yolimbikitsa ulimi wa zaka zisanu yomwe ikutchedwa Sustainable Food Systems for Rural Agriculture Transformation and Resilience, mwachidule Transform. Mlangizi wa bungweli mdera la ulimi la Chivala a Charles Soko atakufuna kuti alimi achulutse zokolola zawo ndi kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ngati project tithokoze kwambiri chifukwa cha mgwirizano makamaka omwe ulipo pakati pa ife ngati bungwe komanso ndi anzathu aboma kudzera mu nduna wa zaulimi. Chifukwa cha mgwirizano omwe ulipo komanso ndi mafumu mu dera lino la Nkukula komanso ma lead farmers amene tikugwira nawo ntchito. Chifukwa cha mgwirizano umenewo tikuona kuti ntchito za project zomwe tabweretsa kunoko mwachitsanzo mafama field school komanso ulimi wa ziweto, ulimi wa nthirira zikuyenda bwino kwambiri. Ntchito ya Transform yomwe ikugwiridwa kuyambira chaka cha 2020 mpaka 2025 ikuyendetsedwa ndi ndalama zokwana 25 million za ku America kuchokera m'boma la Norway kudzera ku mabungwe a Norwegian Church Aid ndi a Dutch Church Aid. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yati kuchita chotheka kuti sukulu zimene zili pansi pake zikhale chitsanzo chabwino pa nkhani ya maphunziro. Kula konsolo ya Dennis Chinzeu ndi aonena izi pamene konsolo inakonza mwambo wopereka mphoto kwa aphunzitsi amene anachita bwino pa mayeso a boma. Isaac Salima ndi report. Pamwambo aphunzitsi ochokera sukulu za primary zimene zili pansi pa konsoloyi adalandira mphoto kamba kotulutsa ophunzira amene adachita bwino m'mayeso a standard 8 apitawa.
aphunzitsi okwana 85 ndi amene adalandira zikho komanso ndalama kamba kakuti ophunzira amene amawaphunzitsa adachita bwino pa mayesowa. Patience Linzi, mphunzitsi wa phunziro la Chingerezi pa sukulu ya primary ya Chichiri, ndi amene adali mphunzitsi amene adachita bwino posa aphunzitsi onse pamene ophunzira ake okwana 113 mwa ophunzira 219 amene amawaphunzitsa adapeza ma A. Chachikulu ndi kulimbikira pogwira ntchito osamaziyang'anira pansi maona ngati kuti ukamuphunzitsa bwino kuti uzipereke mwatunthu kuti ana wachite bwino. Tigwire ntchito mozipereka kuti ana kupangira maliza tisobwera zikhala bwino, tizigwira ntchito mozipereka komanso tiziyesesa kuti pamene tigwira ntchito pakuti amakhala na kulemba mayeso aboma tikuyenera kuti tizimaliza ntchito imene tapatsidwa kuti ana aphunzire. Achinsewu adati ndikofunikira kuti aphunzitsi oterewa azilandira mphoto popeza izi zimawalimbikitsa zimenenso zingathandizire kukuza maphunziro m'bomali. Komano mutha kuona kuti mwina zaka zingapo zapita ndipo mzinda wa Blantyre sumakhalatu mwina pagulu la kapena pa ndandanda wa anthu amene amachita bwino. Kwa ife zimakhala zotikhumudwitsa chifukwa timakhulupirira kuti ngati khonsolo kapena mzinda wa Blantyre tili ndi china chilichonse chothekera chotipangitsa kuti ifeyo tikachite bwino. Ndiye chimene tikunena apapa ndi chakuti mwina aphunzitsi athu alimbike kapena ayikenso luso lina lapaderadera kuti athandizire. Banki ya FCB ndi imene idathandiza pamwambowu, ndipo mkulu woona za malonda ku banki Atwikale Chirwa adati aphunzitsi ndi abwenzi awo ndipo chifukwa chake adaganiza zotenga nawo mbali pamwambowu. Choyamba First Capital Bank inabadira kuno ku Blantyre, ngakhale banki imene lero ili maiko ena 5 Mozambique, Mauritius, Zambia, Zimbabwe, Botswana. Komanso ndikambe kuti ngati First Capital Bank ife ndapanga ubale ndi Blantyre City Council umene tikuona makamaka kukangana ma areas za education, health, komanso environment. Sukulu zochita bwino, mazoni, sukulu zimene zidatulutsa chiwerengero chochuluka cha ophunzira amene awasankha ndi ena mwa amene adalandira mphoto pamwambowu. Unduna wa zamaphunziro ati ntchito yosinthanso kachitidwe ka zinthu msukulu za boma ya Malawi Education Reform Program ikuyenda bwino. Oyankhulira unduna wa zamaphunziro Amphatso Nkonera oti undunawu ukukhulupirira kuti zambiri mwa ntchito zina mu ndondomekoyi monga kumanga zipinda zophunziriramo zokwana 10,900 mdziko muno zitha pomafika July chaka chamawa. Jason Malawa anayankhula ndi Ankonera motere. Kuwonjezera zipinda zophunziriramo padakali pano unduna tidakhazikitsa kale chaka chino mwezi wa January kumangidwa kwa zipinda zophunziriramo zokwana 10,900. Tikamafika July 2025 tikazoti zonse tamaliza pano kudankhula pano ndiye kuti ana ambiri akuphunzirira zipinda zatsopano kuyani paka Total Primary School ku Nzuzu Mzimba North kuyani pa Chikololere Primary School kudetsa akuphunzirira zipinda zatsopano zomangidwa makono komanso mwaluso komanso pandondomeko imene tunena kuti kuphunzitsa aphunzitsi kwawatsa luso siyana monga aphunzitsi akazi amene amanganira department ine pa skulu ahead komanso achiwiri awo zikuthandiza kwambiri kuti padali panopa zinthu zikuyenda bwino chifukwa aphunzitsiwa akudziwa mmene angakhalire bwino pakati pa aphunzitsi anzawo ndi ana ophunzira komanso pakati pa iwowo ndi community. Mawu ake mmodzi wa aphunzitsi omwe anachita nawo maphunziro autsogoleri msukulu za boma Bosco Bande akuti aku Lusito Primary School ku Kasungu ati zipatso za ntchitoyi zayamba kuoneka. Sukulu yathu ikuonesa kuti ikupanga bwino pa zinthu zambiri. Mwachitsanzo tikatengera mayeso kwa khosedwe ka standard 8 pano pa Lusito School takatumiza ana ku masekondari osiyana-siyana chifukwa chogwirizana mugwirizano omwe anatiphunzitsa Ameripi mujatinati kumponera anatiphunzitsa zambiri moti chilichonse timachita pa nthawi yake. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na nsomero yake zokambirana mnyumba ya malamulo zathera panjira kamba kapungwepungwe umene unabuka mabonga amene saboma ati kofunika kuti nyumba ya malamulo ilingalire zochepetsa mphamvu za mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wafika mdziko la United Arab Emirates kumwe mwa zina akambirana nkhani zokhudza kagulidwe ka mafuta a galimoto. Mwana ndine Elvis Sawa.